Mae yna lwythi o gynnyrch harddwch i'w cael yn siopa'r stryd fawr, felly sut yn y byd mae dewis pa reid i'r gorau? Fis yma mae Matthew, Ben a Nick am brofi deodorants. Mi fydd Ben yn gwisgo Rightsguard 3D Protection. Mae'n fi'n edrych yn bach yn cheap. Sa'n chwysu lot, so sa'n credu fi eisiau lot o deodorant. Byddai'n sefyll lan i'r challenge, you know, gobeithio. Heb drop o sweat, na byddai'n mwaen wrth hwn. Deodorant Nick, extra cool gan Shaw. Mae'r packaging yn alright. Mae'n edrych bod yn mynd i gadw chi'n cool anyway gyda'r whole teimlad o fe. Fydd angen i fe actually cadw fi'n sych a orogli neis i fyd. Ac yn ola, mae Matthew am brofi dry impact gan Nivea. Mae'n edrych yn weddol i fod yn deg. Fi'n mynd trwy tipyn o rai wahanol i trio ffindio un sy'n gweithio. Fi dal i edrych ar y foment am rhywbeth sy'n weddol. Y prawf cynta, yr arogl. Y smell test, Mae'n neis, fel talc. Mae fe'n gwynto fel ysbyty. Mae'n gwneud o bach fel hen ddyn i fod yn honest. Y tri cynnyrch yn gaddo pethau mawr, ond pa un fydd yn gallu goroesi awr o ymarfer corff caled, cymleth a chwyslyd. Amser dawnsio Zumba! Check y patches off yn Sam. Cefn fi? Fi'n teimlo yn angen. Tipyn o chwysan o fi i fod yn deg. Ond nath o'n ddim yn rhy dda. Rydyn nath i'n rhy dda. Dwi'n bach dan yna. Yn ffôl. Sa'n un sy'n chwysu na, sa'n chwyswr. Dal, ar ôl awr, fi'n credu dal oedd yn wedi hell its own. Fi'n siomedig iawn don. Extra cool, na boiling. Contains natural cooling menthol. Has it? Os mae Nick yn wael, mae'n fi hyd yn o'r yn wath eto. Pidwch prynu hwn. So mae right Guardian siwr i dod yn ail, dwi'n meddwl. Mae Nivea for Men, dry impact 48 hours. Obviously ddim yn gweithio. Looks can be deceiving, yn dwi? Dan edrych yn cool. Edrych yn cool, mae'n actually rubbish. Un yn edrych yn rubbish, mae'n actually good. Yr enillydd fis yma felly, Rightsguard 3D Protection.